Thank you for joining us. Your presence is a blessing to us. And thank you for joining us to worship God this morning together. Amen. Yeah, la pispisia tuni as you prepare your heart to worship our God this morning. Amen. Praise the Lord.
Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Good morning, church. Good morning. Good morning. Are you awake this morning? Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Prepare your hearts this morning. I would like to say welcome in the house of God. Amen. Thank you so much for taking the time. Yeah, and for our viewers as well, thank you for tuning in this morning. Praise God. Thank you for joining us. Amen. It is an honor to serve together this morning. Amen. Praise God. Hallelujah. I'm just going to read out something to prepare your hearts. Amen. It's apenai lo tangata lenetayao. Praise God. So before I read this out, vala aulia le tato ainga ekalesia tato tulai mai. Praise God. Amen. And tell the person next to you, are you ready to praise Jesus? Amen. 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 Hallelujah. Praise God. Praise you, Lord. Hallelujah, Jesus. In Psalm 21, the opening line says, Yo vai e oli oli le tupu I lo malosi. Matua fia fia lava ia te ia e matua fia fia lava ia I lau fa'aulatanga. Amen. It talks about the glory of God and how we have to find joy in it. Amen. So as you are entering into the glory of God this morning, don't be too distracted. Amen. But open your heart to what the Lord has to say to you as you honor God with your praise. Amen. Remember, we have to praise God wholeheartedly. Yatato viviatu. Matato fa'ane ene e atu le suafa le atua ma le fa'a maoni. Amen. Be honest. Amen. You cannot hide anything from God. So as you are standing in the glory of God, amen, find true joy in it. Amen. Yatato oli oli. Le malosi lea po le mamalu leo le atua le neitayao. Hallelujah. Heavenly Father, we pray to you. And we surrender to you, Father God, ourselves before we glorify your name this morning. Hallelujah, Jesus. We ask for you, Holy Spirit. Vala aulia o nga pa ia le nei sai au fa peona tai tai au I so se mea ta pena I lau whanau. Father God, the aim is to give back the glory. Ia toi whaafo iatu le vi inga ma le whaafetai o mātou loto. Awa lo so ifua o lo mātou atua. O lo so ifua o lo mātou atua sesili ese. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise you. Thank you, Jesus.
Jesus. Hallelujah, hallelujah, Lord. Thank you, Jesus. Praise you, Lord. Hallelujah, Jesus. Thank you, Lord. Via oelo mato matua. Yes, Jesus. Hallelujah, Lord. Via oe, hallelujah. Yes, God. Hallelujah. Yes, God. Hallelujah. Praise you, God. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Let's sing it again. Yahweh, Yes, Lord. Hallelujah. Ya la langa, hallelujah. Praise you, Lord. Epa, ya la bangoe, praise you, Jesus. Yes, Lord. Ya la langa. Lord Suafa, hallelujah, Lord. Praise you, God. Ya oe, hallelujah, Lord.
Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Thank you, Heavenly Father. Hallelujah. Be still in the presence of God this morning. Amen. Praise you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. For God has saved you. Amen. You are standing with a testimony of life. Amen. As you are standing here, God had been so faithful to you in your journey. Amen. I mean, we're heading towards the end of this year, but don't you want to just shout the faithfulness of God and His goodness? Amen. And any time that he has to thank God from his heart. You know, there's a time when David was in battle, amen. And God told him to be still and just know that I am God. Amen. No matter what he faces in this life, God is always there to help him. God is always faithful. He will show up His goodness and His mercy. So as you are standing, before we sing this song, hallelujah. Thank you, Jesus. For your mercy never fails. Hallelujah, Lord. You have never failed us. Hallelujah. Yes, God, we know this. Hallelujah. Hallelujah. That is God. Amen. Hallelujah, Jesus. Thank you, Lord. For your mercy never fails me. And all my days I've been held in your hand. Hallelujah. Yes, God. Praise you, Lord. Oh, I will sing. Thank you, Jesus. We're going to sing it again. We're going to say it again. Hallelujah. We love you, Lord. Yes, hallelujah. For your Yes, mercy God. never fails me. It never fails. Amen. Yes, Lord. I've been held in your hand. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise you, God. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. All my life you have been faithful. Yes, God, you have. All my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness. All my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice, I love your voice. You have led me through the fire, the darkest night. You are close like no There's other. never a time, Father God, that you have You forsaken as a father, us. I know
goodness. All my life you have been faithful. All my life you have been so good. Every breath that I am in, I will sing. Thank you, Jesus. Hallelujah. All Yes, my life you have been faithful. Yes, Lord. All my life you have been so good. Every breath that I am in. Oh, I Glory. Thank you, Jesus. Your goodness is running Yes, out. God. It's running Yes, after Lord. me. Hallelujah. Your goodness is running out. It's running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running out. It's running after me. Let's say it again. Hallelujah. Your goodness is running out. Hallelujah. After me. Thank you, Jesus. Your goodness is running out. It's running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running out. It's running after me. All my life you have been faithful. Thank you, God. All my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I live of the goodness. Oh, I live of the goodness. Oh, I live of the goodness. Hallelujah. Hallelujah. Oh, good Lord. Your word. Praise you, God. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Praise you, God. Praise you, Lord. Hallelujah, Jesus. Talanoa tuai loa tua. Amen. Awane imotu siala mafutanga malea tua lene tayao. Praise you, God. Hallelujah, Jesus. Praise you, Lord. Thank you, Jesus. Praise you, God. Hallelujah, Lord. Thank you, Holy Spirit. Vi ia oe. Vi ia oe. Amen. Thank you, God. Praise you, Lord. We're going to sing this song. Amen. As you listen to the lyrics of the song, amen. It's talai lo loto I lavi inga ile atua matara tala noa I lo atua. Amen. Praise you, God. Hallelujah. This is the faithfulness and the Christ that we served, for he has never given up on us. Elei whaatau va'a I ya Yesu lona sauai na ia ola o e ma'u. Amen.
So as we sing this song, just think about his faithfulness. Think that, you know, if it wasn't for Jesus, we wouldn't be standing here this morning. Ana leai Yesu tatou te le maua le whaaolatanga lea. Amen. Praise God. Thank you, Holy Spirit. It was my cross you bore. It's Jesus. I could live It's in the Jesus. freedom you died for. Praise you, God. And now my life is yours.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Praise you, God. Hallelujah, Jesus. Glory, glory. Hallelujah, Jesus. It says in Psalm 46, verse 10, I quoted before, but I'll read it out in Psalm 1. Ina so ia ma ia o so iloa wa ulava o le atua. Amene. Amen. Evi ia o inu ese. Evi ia o ile lalulangi. Amene. Be still and know that I am God. The song, say thank you to our Heavenly Father. Amen. Abatu ailo afetai le atua. Awale neima sina atoa. Not only we rejoice, but then we pray and then we say thank you, God. Amen. Praise you, Lord. Fa afetai atua ilo loto ile atua ilo na sisili ese. Fa afetai atua ilo loto ile atua ilo na faaula tanga. His mercy and grace upon each and every one of us. Amen. Praise you, God.
Awana i toi ai se isi me whalave lave I lo mawhauwhau. Ta pena lo anganga. Le wa alu le vi inga I le tua le tai au. And the word is for you. O le upu mo tātou mo oe māu. Tango la e sapo le upu o le tua le ne yaso. O le tātou whaila unga le tai au. O le au auna le tua. Malanga mai Australia. Brisbane, Australia, e mo moli mai le fina ngalo tu tasi o le tua mo oe māu. Au saune ilo anganga le nei tai au. Ta pena lo loto. O se aso se whamanuianga mo I tātou le nei aso. Le ua tātou anga I atu le whai ungo le nei tausanga. A o lo anga I mai lava le atua ia te I tātou. O I tātou wa manatu mai ai le li. Nei la tai au, o le a tātou whaalongo le upo le atua le nei tai au. Sa uni lo tangata tātou whaaloalo fo le upo le atua. Le a tā mai tātou bese, ia ona maua leo le avanoa o lana au auna. Ia e fola fola I le tala le leimo o le nei tai au. E pese ai o loanga. Ngai a te oe loa li whaola. E se watasi mai tātou ainga. He sili sili lava oe. He sili sili lava oe. E se ai o loa nganga. E pese ai o loanga. Ngai a te oe loa li whaola. E sili sili lava oe. E sili sili lava oe. E sili sili. One more time. E pese ai o loanganga. E pese ai o loanga. Mai a te oe loa li whaola. E sili sili lava oe le tua. E sili sili lava oe. E sili and it sings my soul. This is my head for Britannia. And it sings my soul, my Savior God, to thee. How great the what? How great the what? How great thou art. Tu whātasi au au, mai sau pāti pati, pāwhailo ai atu tātou whailaunga nei tai au, sunga le whawhengai ngai a tala vau poasa, ia awala mai ai le whinangano le atua mo oi. E tere la mo moritin, e spopo moritin. Tātou lana mai lalo whawhitai. Tātou talo. Let us pray. Thank you, Jesus, for this wonderful morning. And thank you, Jesus, for your loving presence. Thank you for your beautiful people. We come to you with our hearts. Still thanksgiving and praise. We just want to glorify your name. For we about you, we are nothing. Bless this service and bless this sermon. Bless your people, hallelujah. And the end, we all knew, we all change afresh by touch for your Holy Spirit. And everyone in the house of the Lord say, Amen. Amen. Put your hands together to glorify God.
Hallelujah. Hallelujah. O te tulai le ama ma le whaaloalo, i suafa manu malo, tātou li o Yesu Keriso. O ia o le taitai o le tātou kālesia ma le tātou ngāru ngadei. E maise o le anganga pa ia o le tātou soson sili. O ia fo ilea na te whamanatu, na te whailoa, o ona wawenga i tutonu o le tātou e kālesia. E whatalo whatu i le sulsunga le whawhengainga, ia Mike, ma sione whatua ia Sarah, ia mais fo sulsunga i le awa o ia wailele per saolea. Ia mais fo isunga i te akono awa o whatua. Ia whatalo whatu fo i nei, ia alo ma whanau, ia stina matua, tātou kālesia nei. E o wholofa ma whatalo whatu le suafa ma malu, o le atua le tama. O le aua whatamuina fo i le tātou tāpua inga ma le sauninga i le nei tai au. Mua le aua whio mai le anganga pa ia e whatasi ma tātou. Ave se patpati mo le anganga pa ia. Hallelujah. Thank you for your Holy Spirit. Still this place. Lo iai le anganga pa ia i le mea nei. Tano whatfo i le sio mātou ainga ingo ia nuti. Ia leo fai o ia tau poasa. O nuti e sau mai wai fale alili. O tala wau poasa le tutua turuma i e sau mai sale longa i sawa. Le motele sa la fai da Big Island. O le sunga ia sione ia peona. Si matou si uso lea e rofo ma si oa fine. Ia le lewa no mai sa moa. To a mai le tau sanga le nei. Ia le mafu anga o le mao o mai i nei New Zealand. O le conference ma le whaunga o le fontanga si o mātou kāresia po tātou misiona, kingdom. O le mission le a sa whai e la loi Wellington. O le mai a lea o le conference. Ia nā ngai mai lole i nei, i au kilani e siasi fo i nei ainga. Ia ma whai se break. Ia wai toi atu fo i a toi ngālu lue fo. Ai ma lole ngālu lue. Ma lo fo ele puno wa i ele whaingo fie. Ai whaingo fie pe a tātou. I pi pe a i leli. Ma na ia le mea na au mai e nei ele sunga taitai. Be prepared. Be ready. Are you ready to go to heaven? Say yes. Be prepared o le manatu au tūle nā. O le nei tai au. E mana o le tua ia. A vea oe o se Kerusiano prepare. E mana o le tua ia vea i tātou ni Kerusiano sound uni. Kerusiano tā pena pena. A o mana o le taitai e tatai i tātou nganga i le nganga o le tua. Sa e langona ina i nei tai au. You feel the presence of God this morning. Hallelujah. Be prepared na e mo e soto. E soto lon tau pasulima. Lufu lua e o lufu fitu. Tusu e soto e maua wheng tuai. Tusi lona lua ale to ino mose. The second book of the Old Testament. Exodus. O le tuspa ia e tasi a le mea ato. A lua vaenga lai tonu. O le vaenga mua o le Old Testament survey. Ia mani vaenga lona lua o le New Testament. Old Testament and New Testament form one organic whole. O le mea ato e tas. Ato nuna e whalongolongo ia petelo musumeo. E leo se pusi afa pusi o le pusi ato. Hallelujah. E te ataina i mea malie. Ia ai malie fo iyo le fionga le tua. E iai le whering tuai is very blessed. E iai fwoi whering of home is very, very blessed. Besu excellency. Nono winga tātou te sa ili I mea sili o lo tuspaia. The deeper you go, the more you find. The more you find, the richer you become. When you become rich, the more you share the word of God. And the people to listen the word of God is so blessed. Hallelujah. Manuia la le tangata pe a whaitau, manuia pe a whalongolongo, e manuia pe a savali,
matausi I upu le nei wala. Pani ngai tolu, pani nga mo fai po tolu, e iei le mea leo tu fai tuai. Pani nga mo fai po tolu, fai mai I ane, mai le lei. E te manuia pe fai tau tusi lea. E te manuia pe whalongo I le upu le tua. E te manuia pe aisa vali I le fionga le tua. O sione la, ia manuti ma tolu ma tumulang. Ia savape le moa sa vanoa. Ia ona fia mafuta tele si o finema si o nainga. Ia masiana whana. Ia e peitai ia sa tarno atu sunga te ngainga. Isia vanoa le nei asma pewa lava uto ia Tui Manatali. Tui Manatali is my best friend. Pea maua se ausoi. O sili e ngalu e la ua. E make se a ia la tuspaia. Ono le leio le tua. A ona enjoy o le upo le tua. You close your relationship with God. E lata lau mafutanga ma le tua. Ia e tatu o te utuai. Whai o maua say amen. Ia tatu wai taun whai mo mua. Se whaangata mai ni whai upo e lua suma pitu. Whai upo e tau po e sulima. Whai upo e lufu lua e lufu fitu. Ia lea na tatu whai tau pe la whakua. Tua le Mose ma Israel li sami ula ula. Wa lato o atu I le bao sura. Wa asu tolu la lato malanga I le bao. Ai le mau se vai. O to. Ele escus pesamo. Ai soto e luspulua Exodus 22 verse 15. Chapter 15 verse 22 to 27. Paila le escus pesamo. Ia tato o ma u tus pe parang. Si walo a pe fa per tus pesamo. Kasilua. Pe parang. Je lo ranto. Tau tus pai parang ya. E fai tau tus pai sama. Ya man tau rir tato lotu o le tele o tangata lo sta ne mas parang yo wa tu. Ya te lo English ma mla mai nai tu pulang tal vo. Ya la fai tau pe so Moses brought Israel from the Red Sea and they went out into the wilderness of Shur. And they went 3 days in the wilderness and found no water. They came to the oasis of Mara. The water was too bitter to drink, so they called the place Mara, which means bitter. And the people murmured against Moses, saying, "What shall we drink?" So Moses cried out to the Lord for help, and the Lord showed him a piece of bread. Moses threw it into the water, and this made the water good to drink. And said, "If you don't will diligently hearken or listen to the voice of the Lord, thy God, and will do that which is right in his sight, and will give ear to his commandments, and keep all his statutes, I will put none of these diseases upon thee, which I have brought upon the Egypt, for I am the Lord that healed thee." After leaving Mara, the Israelites traveled on to the oasis of Elim, where they found 12 springs and 70 palm trees. They camped there beside the water. Samoa, pai tau ke Samoa. Amen. Hallelujah. Tatu pai tau fatas ia. Ono tua le Mose ma Israel le sami ula. O lato watu le vao sura. Wasu tolu la lato malanga i le vao. Ai le I moa se vai. Wa lato wo fo I Mara. Ai le mo fai ona lato winu I le vai I Mara. A wawa ona o le mea lea na I ngoa ai lea mea o Mara. Ona mui ai lea o le nuu ia Mose. O lo fai mai. Sia se mea a mato winu ai. No I alanga atu lea ia Iowa. Ona faani le Iowa ia te ia o le la au. Ona lafo ina I le vai. Ona mangano ai lea o le vai. O ia tu ina atu I lea mea. O le tula fono ma le whamasinoga. Ia te la tau
lea lama mea. O ia feta lai mai fo. A fai e te matua whalongo i le leo i ovalo o tua. Ma e fai lea me o tonu i ona luma. Ma e wai mai o taringa i ona polo inga. Ma e tausi ana sauringa o malapa. O te le tu ina atu i a te oe o se tasi o ia ma. O tu ina atu i a ai pito. A wā wau o Iova. O le na te whamaro lo ina oe. O na lato ko lea i ai lima. O iei wai puna i se kulu ma le lua. Ma pama e fitu nga fulu. O lato tola wapi e la tane i le atu wai. Amunga mai le tua. E whaitawina o na whio pia. Te tuma watu i a te ia o na mihinga. Nei maso mai o le whapa. It is the word of God to read this morning. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. E so tai e tusi lea ma le tusi a Ioane e tolu. Ono whengai e Ioane ma Nicodemus and Jesus Christ talk, and Jesus Christ trying to prepare the good things for the new place, for the level of the low level of Nicodemus. Oreana tato vai tau tusi lea, tai mai e bosa le nuu mai ai kupito, po uma le leina fai le tau sa maanga ai kupito, po whatonu e le tua, e whapenana mari pou whane ai kupito, e ele taimi e watu ai le toa sāo le tua, o le ata o le whaaratanga, e whaola ai takata o le nuu, a e whaamati ai le matua o Israel. Now, esse vai não ler. O ele fifia, o ele saltoma. Ya leana awa. O mai ne malanga sura. O sura le o talu mai malanga. Tolu asu. Ai esse vai. E ele vai e talu mara. Say the word mara. Mara o le bitterness for the honor. E iei me o ona i tātou saralinga o le nei o rama, tātou te tauma iei. We have a problem. Ia leala e i prepare nu. E te tauna prepare tātou, so se mene o rama nei, o ainga o le kare sia manu. E iei a whakutau. O le ata o le mara lehi, o le ata o le ansala, o le ata o mea ona, we have no problems. When you have a problem, and the people murmured against Moses, saying, what shall we do? What question and do? What question and tangata? The tangata letu. Se hace mea mato ima. Why se faiva in the day of preparation, in the day of prepare? Why se faiva? E te mau ai se mata. Wai se whainga e te mau ai so tō mana. O le maanga le tua ia vei tātou ni tangata tā pere pere. Te tau i e upuma le upulera o mai e whatua. Ia sao. It's connected. Why? Close your relationship with God. And God give you the new things, give you the new song, give you the new revelation. New vision. E tangata fōu e a mai e le tua ngā luma. E a e o shaki i a maro. Maro ne ato problems. O ne ato whakitau. O ne amene ne whai e tangata. Pero tau mai fo punga e kosu kumane. Ono, ia. Si tangata o esana. Furua tolu furfa. Vai tolu furfa, ia. Ia i leo ni tuku ia mosi. Molo fai vai. Se ase mea mato wina. So ona ia. Ona ia alanga atu. Ia alanga atu lea ia i hoko. Ona whaali le i hoko ia te ia o le la. Ona lafo ina i le vai. Ona ma ngano ai lea o le vai. O ia tui natu i lea mea o le tula folo. O le whama sinonga ia te atu. I lea lava mea.
And what about the people of Israel? Speaking of their language, speaking for other person. We need to do the good way, do the good idea. Well, that idea of faith, I'm not told you. It's the idea. What about the man of God? The man of God is Moses. Moses cried out to the Lord. But my Moses will tell me that too. I made that told Gershon will tell me that too. There is tell me that to man. Lord, tell me that too old to the man. The time of that too, we need to pray your God. You have a problem. We need to pray your God. I said, now look along to the idea. Or look along to this. If you fear your problem. Today, no fucking down, we like it. Take story to my time. So, oh, my God, you come back. If you take some way, take for this one. And more for my woman, what can lay no fucking down. Oh, my, say, oh, I'm my internet, it's town, but when it's on the Tabita, you are a mama, you're over. You're not ready. Yeah, I'm not to get here. I say, I'm a wheeler. In my wife, to Hana, Maluma, Sana. Maloma, Kamano. Hallelujah. In my way, time you the guy see. In my way, feel a move the guy see. In my way, to Mama, or Obaima, or Ofana. It's a lot to a Kupulawa. See my problems, that problems. It's time you have to see that for the people. Opti at all, so now I need to fire. I'm not to be on our two. They go and have to find my we need to pray. It's a we need to close your relationship with God. Matanga baba na lata mletua. Falango lango iletua relies upon God. Awache falango lango ilo uso. Awache falango lango ilo wo. Falango lango iletua. Uletua so swani ilo uso. Wafedo iya lo mana. So swani lista ngata. Wafedo iya lo mana. Uleigo sawa. Masuia ele atua mayasa right. Le ngosa. O le tingale o tato malapa. Tinara fatutua, aperamo tamaro fatutua. Na sui maya aperamo ya aperamo. Sui maya sarai ya sarai. Hallelujah. Jacob sui maya Israel. Jacob to Israel. Saul said in the foe. Simona Petero. Simona suya Petero. Sauya Saulo, suya Paulo. Saulo yeni Paulo ye Galician. Paulo apostolo. E fane lei abeta o waseno apostolo to Spain. The first apostle, Jesus Christ. E peretolu foi mumua. O ya te ta tou le staulang sili. Mane apostolo sisi. Hallelujah. Merelu apostolo te mai mabo. Apostle of the Lamb, o so Yesu to spulua. Apostolo non tolu, apostolo of the New Testament. Apostolo lei Paulo. Apollo. Makefa. Kefa foi ela vera apostolo to mai mapo. Apostolo ia na lato faia bavenga. Ma baba ai tangata voi o au kelsian, au sa kelsiano. Ma ele to fanga tu so. O au kelsiano la. Na mua mensel tu so ngalwenga. Ngalwenga sutasi foi pelu ono. Na mensel ai ma baba ai tangata. O le au kelsiano. O le ale wingo au kelsiano. O kelsiano ua lato muli ia Yesu. O le au so ua lato muli to follow Jesus Christ. Follow the leader. Amen. Ilo ia Yesu. O le Yesu o le tofu i te au.
Follow the leader. E whakasi. Kau ni ana e le whape, tonu uma lira I te e te me sasi ai langa whape koe. A whapela o e tangata puni a followers. Ia e te talo mo le lira. Ai awa te bui a lira. Hallelujah. Awa te le hallelujah. Mai tauna e amen. Amen. Melon tolu ia tuto ina mai ola le upua le atua I loto. Ma loko nei loto. Ma tau ma whai tātou te ola. E le I ola le Israelu le upua le atua. Sa whapeona tuto ina e le atua ia Mose. E pasi atu I le nua Israel. Pasi mai e le atua I whaiwhiau. Pasi atu e whaiwhiau le kalesia. E kalesia I whanau. No so solo ia leo le manuia. O tātou o whanau a parau. Eisia. Nara o leo whatutu u mā tātou. Wa mai lau prepare. Tātou alanga I le tua. I le rei e tātou preparation. You fail your preparation, you fail to prepare. A pai e fail tātou prepare. Ma tātou auna. O tātou prepare a tātou te fail. A lea mana le tua I ho ore nui feo. I kanana. A lea e letla tau I mara. I le vai tōna I mara. Mai ana tari mai le tua. Mai mana whafo ina I le vai. Ona mana ngano ai leo le vai. E seri e whaitaure o kulea. O ia langa atu le ia Iowa. Ona whaani le Iowa ia te io le na au. Ona lafo ina I le vai. Ona mana ngano ai leo le vai. Hallelujah. E whaani mai le tua I la anga Mose. Mai ora le tua Mose. Toki atu le na au le vai. Le vai o ona na. Ka mena whafo sei o na mangaro vai. Una whiu lo le. Whiu lo le na nuwasia. Na tali mai le tua ona na hana atu. O Mose I le tua. What's it thing? To anga pe alanga. To anga pe alanga. Aisia. Le anga sawa I le anga pai o le tua. Whakaruia I whanau le tua. Whakaruia tangata I anga mai. Aisia. So anga I te ahanga I le tua. Ta talo e o tua. Close your relationship with God. Whanau ramo le tua. E mahalo I tua. Le ato le pai. Le ato Yesu Christ. O le pai le Jesus is the living water. O ia o le pai o Romas. Le pai le ana whaane Yesu ki le Samaria. I lumo le pai eni. I la ai whai mai e whiawa ia mea kuteila. Ma Samaria. O te e whai ato Yesu. E whane ana e ni o mea. O kasi mea o ripa. O te i rafi le whai ato le pai o. May the overall day, you are a prophet. Overall day, you are a prophet. I shall fight loyal to me a little. None of honor is Yesu Kristo tawo le tu rana o. Asa me fa ba mi ri se e fa no. Fa no fa mo fa mai. Fa uta ya o. O ta fia o ye no. O fia. What we not to learn o mama ya te. Not to have a two of them stronger more wese. Amen. Le tamato le tu o ye fa uma. Le tamato le tu o mose. O ye fi na le tu. Ye tama tu se peso mo. E kali sie e peso. Yo tu fa taia le tu o tama. O tatu liko i su Kristo. O de o ye fa mo. E ao tatu fa taia le tu. I le me aso me le tai ao. Wa e o ia tatu te le moa. Le tai ao liko mo tai ao. A te le moa le asau ton. O le masino o beba. E o no beba te seba. O te seba uma. Lua o no le aso ben fai le toast. You have to prepare yourself. You don't know now what is the time and when Jesus comes again. Na tu te loa ko le ante. Io mo Yesu. Alo e prepare. Are you ready to go to heaven? We shall only te amo i le nas.
se o fina mo se orai. E whainga tātou. Sa ora sa mo. O sui mai na tu. O lea na te taro le tua so swami. Ia ngā ua I lafa nau mo se nau rapa. O le tama martini. A pei o e moe matua I whare te ura wale. Listen to your parents. Obey the word of God. E maharano I mani pei I leo. Sau Yesu e matu le vai horma moi. Sau Yesu e matu le maho fola poto moi. E mai le tuso, e le se rua fa pasu whae lau. Fa mai o vai keri na tui na mai le tua. E ngai au I sona, vai ona. I te keru, ai mane se frate. Mana pi ona. Ai ona. Mai e tolu vai mai o le au. O le maso ama no tolu. Ara pe tala no no. Mamena. Ele lei au. Ai le foi se au. Ele lei pe tala. Ele lei foi. O maso. Ai ma ele lei au. Elo, e fatti tau ia tu. O le tu o le au. Tau ia Yesu Cristo. Na mai e tu Yesu Cristo. E ina fafo ina to. E au fafo au to. Na sau se te tau tato. Ne fa au o e ma. Ah, e tamata e tupu I da ona. Tupu ia ni sala ma se. Ona o Yesu na ma. O mai ni ma sala ni to. Le mana tu no na mua. E mo wa fu kulea. Oi foi a feta ai mai foi a fai te motu a fa logo I le leo yo para o tu. Vai fai a mi tomu de logo. Vai mai o tarina le na pora. Vai tausi ana sabu no bala. O te le tu inatu ya troe. O te le tu inatu ya troe se tasi. O ia ma. O tu inatu ya kupito o wa o yo o le te fa mano no. We have to listen the voice of the Lord. Falongo I le leo o le tu. O ma le leo rau. Ta perpena. Le mfera tato tambu le o le fa. Wau. Te a tato le fa no le leo le tu. Mato mai ande GPS. E mo mai leo tamau. Ai sa mo pe tapo. Voice le. O fa kore asio. Quanto vuole le rosse, hai quanto poi o I mamma e se per quando ya poi fu una bella vita ah you can adesso sono in la capo della non viene fare un po' le leoni o ti fanno un po' se listen to the voice of God. Devi fare l'uomo che mata Israele del Dio. Ah, Mosè ne fa l'uomo del Dio. O Mosè sa fare l'uomo per tutti. Fa l'uomo Mosè, il Dio del suo. Non t'ho buco in banana in banana. Ha detto fare l'uomo il Dio del suo, il Dio del e t'ho buco per non via del male. Hallelujah. Listen to the voice of the Lord. Per me le fa causa su tono fa con muoia. E fa l'uomo la che il pozzo e la otto rotto. Ma lei fa bene e lei fa l'uomo io e la voi. Per me hai che messa in lei, hai il fuoco non tutto. Ma no è mio lama hai voi il sabba. Per me che le voglio tutto e sia io ora. Ma le leo fu poca. Lo è sia ora. E ia te ia mana. O te ia mana, o le fai te tala. O le auna fai o leana. Mana. O te le o te kia ina o tō. O le o te sau I so swangi a tō e mango. O le upu mo oe, o le upu moa. O le upu le tua e mai. Whamai o le upu le tua e ona. E tau fai mai o le tua. O lo mai mai foi, e o lo mai mai se no loto. Mala tino, ma ano ini, fama sino foi. I manatu mo fin filino roto. Te ano
ngā ngā raida. O ngā tūla tu pere whai e tama. Au tere roto. E kauri. A ngana roto tino. E o whakas. A whia mai e su. Pei oi ngana ma rea sita. E awena tangata. Pāpaia ngana. Pāpaia roto. Pāpaia tino. E awena. Ifilo e umanea. Le whamae kia pōre a te Samaria. Ona tufa e a tau. Vime tau. Mua. E mawaro pane le pane. Lua e mawaro pane o leo. Tau e pane le ane tau. Whao e pane pura. Vima. O le pane o le onu. Ngorata mawaro. Ground of life. Ground of rejoice. Ground of righteousness. And ground of glory. Tatu te bawara pale. Te a whai te temu tatu roto. Te temu tatu roto, te temu tatu ti. Awai o ti. Hawhi o Manurui. O tatu tino, o isteino puta, o isteino rosi, o isteino pake. A te pai e fwoi o futiu, a tala o temu futiu. O lino prane a whai tau te a te tena. No ala tine e anu parapara. E a ori parapara. A o nana. E a sawa i nanu. E a whai ke prive. Prive a ta kere pena sami. Manatu muri. E o tō tausi a kora inga. Sami a umra. Ai numa. E a te ipo. Tō angani. O le nuku o le matua le tausi ai sabu. E la se nuku e tausi sabu ina pa tausi kora ina. Awa uma ale e tua kora ina matuna holo. Ina e rato tausi ai e tausi sabu. Ai whakaiu tausi sabu. Whakaiu tātou whasau ina le tai au. O le tai au e lei noe sisi. E tātou te mia man. Ai whakaiatu le tua. Ui o tātou maua i me whiro ina whiwhia. Koe whiwhia koe whanonu. Am sau tono mapati e hii. Hallelujah! Tātou kāna manga i le tū. Aisea. Tātou le tū e po mai no tū manga. Moroku mausa. Tātou whanongo i lona leo. Ese atu nāre. Kusi leo e whapea oe muhi anu tuane. Le muhi. Whapea oe e nonga e whia ora na mea e tō e whanongo i sistemi. Whapea oe e ma, e moki anu whamau. E muri ane oe no. O te ofo pili le sus. Ronga asu. E sto e otina. Ronga gani mai, i e no. Ai e whamalosi mai o sistemi. E tāpena pena pea, o tāpena pena pea. Manao le tua i a Israel. Ina le o i luo kanan. Ai tēnā e o. Tēnā e o aisia. I wāpi apire. Ne ana e tau le ora i whaka. Ai wāpi le ana. Ke whamātou i e rā mānu ku. Ma tau ma whai ora. Ia maua le anganga whaalaro i siusu a tanata. Ia siano. Ma tai o whaalaro i ne tai. Ma o maa e ngai e la wāhina ne tai. Respect other ideas and personality. Ia whaalaro mawa i esta hata. Na mai e le roto kasi male. Te ana whani o le kanis. Ma roto i nea whanena. I ona i upu e te tautana. Live one we speak. Ni ona tātou i upu tātou te tautana. E upu e te tautana tu i au whanau. Ai te le whamau mia. Ai sosua mai whanau i atoa. Ai tūre kā paka. Disability. E whasao e au tama. So wrong paka. E roli a e nau mea naisi. Ese mea e koe le tu. Me umarama si o fia le tu me uma. Hallelujah. E loa le lei. O le avea oe. O lo avea oe ma. O le ana aveo. O le ana. A pai e tu ra e upo le tu e sosmei.
Ia vea o tātou roa. Tātou ana leo o whina nāmu. Mungia e tua e ke kaisia ne. Mungia e tua e suma e wheraina ma whatua no whara. E maise no wisi tina mona lava. Me pai mai o le mana o le nāka ia. Na mona le mafa whana. O se mea e whanau e tua. E gai ane tua. E tu la whaina oe ma. Oi tātou uma. E le tua ma roma whina. Aftai mo le amanoa o tuina mai. Aftai mo le nei amanoa e le manoa mo lupa. Se manoa pa alu. O whainu i tātou me le tua. I le mai o le whaolota. Jesus, prepare the cup of salvation for you and I. We are preparing a leap for whaotana mo oema. Prepare a leap e whainu ai. E tangata o lupo Israel. Jesus prepared the cup of consolation. It was from Afro from my time Yesu to so Mateo Iba. And we are found who are from Afro. Basta e tende faro no on all man we mare. I found my friend o man mo tato uma. Matana tu ia le tua. Alo le pu sa vida le tua mo tato. Ama fara tato. I want to call it petotele petolaiti petomao. Ama no si ma lupa. Wei por olon. En amao olonile. Wei por tamo susua. La vida na wei por olon. The cup of rejoice. Wei por olon tamo susua. Mas samo tabika tamo susua wei por olon. O te bulbuli. O no for the funny old my husband. O te no for the funny old my husband. It's a time in your life about no for I funny. Tatu kanisia, tatu fama rusipea tatu tio funny. Wow, the funny old my two more all right tangata to. The pay of mama. To tell a pay of Rasi de banana is sweet there for. Maria to speak de paloma. E paloma e tu pola ola. E tu puluma mama. Papai, ona mama e sango fiam tan man. Papai am di mai tan is tu sai. E for I to sipo. E man. Papai am di mai tu sipo. E namo na tu sai. E papai tu pola ola aisa. E ola e namo tu. Tu mama nana e mo e am. Tau i vai, tau i vai. Fia moa, se tau ranga pa se mapusanga le na au. Kome unara e ora le. Kome vai o neata Yesu Kristo. O mai e tau ia Yesu. O mui e roto mo mai. Mui e roto mo rano. Wala tau te loa tu letu. O rano no roto mo roto. Tato te loa le tu. E tato te whana. Wao hape ramo na fu mai o tu. Ia mai e no na tali e totas. Ia le fanu se tase pa tu tua viate. Ia mau e ia runa. Tatu tika. Pape te tama. Ata ia upu ia mai e minas. Matu te fanu romo mai. E on matu tape no pena mo matu samu. E o mato matana wa mato te roa taini mai tuas. E fio me moto. Mato taro. E vele pe mato ke shamba lana tu ya tu. Me o mato fa robo no si fo. Me o mato tausi ya usabu kuma. Pa kuele o pa ya mai ma fatua ya sara. Kuele o ma o ya vai lele toma. Mas pio e cale sia so mato ti dava tuo. O ti apolo mo fatuo. Ai mas e mo mano tamo matei de torbo. Mai fa lá mo pepe me meu tá. Que ia eu falo no gama de levar. Que é tudo uma hora, fu mano. Por mato to foi filme tu filme, fu
Okay, let's up standing. Ang ay to worship team family. Te le tu ua ba no le alu. Ang ale leila fa longo le tai au e fa na e maua le sa vali o le tala le lei. Wala au atu ia kate mafia ma le nofo alu su mai. We're tapping on the child. Where's the kids? Come up here, please. All the children of Kateans, come. And we can all relate to you this morning. Chacho Ekalesia. O all time tape na penai. O all time te sauni ai. Se manu penei o le fai chacho maliu. Al fesili le tu mo el tai auni o e sauni. O e tā pena, e teime o mai hele wala au ia te oi. Ka te o le asa ulangona ni tae au, tanga ule lima o luto o lua. All of you guys, hold hands. Le asa langona ia te oi ni tae au. Le wau toi au mai e le tua le avanoa mo oi. Ele o se avanoa na avatu se fai au. Ele o se avanoa na avatu se tangata ia te oi. Ar sa vali leo le tala le lei mo oi malo a inga. Teimi o le tāpena, teimi o le sauni, oi malau whanau. Pena ful tato i kalesia. Ele o se teimi e toi whaatala le ai. Ele o se teimi e toi whaatamala ai tātou. Langa e le aso, e le teime te nofo ai, e te tua i lumo nofo whamsino le tua. Whamsino ina oi au ngā ruenga sa whai. Pape nā foi oi worship team, au tala vou. O e langona tae au nei sa vali o le tala le lei. Amen. Amen. Ai whaftai le tua. Le waia au maia le sa vali mo tātou. Se i toi whaawau ai lau sa valinga. Langa i ele plana le atua ia te oe malo ainga. Na tātou whana nau mai ele por kalame le atua mo oe. Ele na o na wala awina i tātou le atua tau teo mai e tāpua i tātou toi old fali. God has a plan for you and God has a master plan for you. He already designed that plan for you for us to fulfill that plan. Tele o tātou le utalia Yesu. Ale ali amataina le ngaluenga o lea. Whaataunu ina o le wala aua le tua ia te oi. Amen. Nei la tae au. Pastor, mana o mea te talo. Si o mato e kalesia e mai se foi o lo uso le uso au na ia ka te eli ma le ainga sa maua o ia le hara te. What an amazing testimony. Tolu aso oso le fato tangata lea. Ai whaftai le li. E na te saunia mea o ona. E whaatula ia mai ei oi. Ma avatu ia te oe le whaalinga pe o le upun le tae au. So mai lau sunga le whaafengainga, a muli muli. So mai lau sunga le awa o malfantua. Mai whae e o tau lima i lungo o kate malfanau. Tula i kate masiono whalitu mai sere no whaalo i le nei tae. Matou wala watu i a te oe
Oe te tali le tua. Le tape nanga ma le sauli uninga le tangata. E ana I lana whanau o le mea lofa. Na e tuina I a te inaua. E meise o totono se o la ainga tama. Pei ana e whetalai a Nikotemo. E ao na toi whanau fowina. E ao na talia. Yesu Keriso e whai mali ma whaola. Ara te talo whapatoa le tua. O umana talia ina. Ara mumoli atu o ia ma le tua ma le whanau. E te sila fia le tua. O lo iai le plana lau o fio. O lo iai lau wala au pa ia ilunga ia te ilaua. Ta mai, ta fe mai le vai lea. O le vai o le ola. E ona ai ilaua. O le whaalinga lea o e whaali mai. Ia tutoina le toto Yesu Keriso. I lona tu mai se o le lofi o lau o mai. Ta maa ta talo I le whanau. Ina ia whapoto ina whaata mai ina. A wā o lau o fio. O lo iai le whaunga mana. E whau mai iai a te ila ua tama. Ta lia se mana onga o ila ua. E lino iai mātou te leiloa. O lo na nganga. O le nganga si ona whatua. Ma nganga o lau whanau. E te sila fia tama. Au mai a le nganga pa ia I te tonu iai ila ua. Whatupu te leina le loto whamalosi. Whatupu te leina le tino. O le mawhau le tua. Ina ia whaata maina. Ua mātou iai le nei o langa. Tumu I whita ma whaingata. Maisi o whawhita uli. Ia whapea ona e solvina problems le li e. Wā wana oe tali o mātou para oma. Wā whetai e sūro wheta lai mai. Whamanuia I le atali. Whamanuia le tamā. Whamanuia le whatua. Whamanuia le tua I le alo teine tonu. E te sila pio langa whawhau. Whapoto ina whauina. Whaata mahina nei whanau. O le manuia o la waiga. E ka le sia mana wawana. Whamanuia le tua I le atali. Nuia le whanau tama. Hallelujah, Father. Pai atu pai ane pai ifo pai mai alo ngā pai ia. Ina I whapena na mafuta mai oi. I to tonu ia te lato. Ia mi ia hoi tama. Io lato soifua mo lato o langa. Whawhetai tele tama ia manoa. Hallelujah, Father. Thank you, Jesus. Thank you. Father God, thank you for your love. And thank you for your Holy Spirit. Amen. Si e ilo lima le mea nei te tua I nei tai au. Le tua o mātou whaafitai. Oi e mātou wai manatu mai ei tamā. O e iloa mai sila fia le li lo mātou le sauni. Lo mātou le tāpena pena le tua. Ai whaafitai e te whamanatu le li. Mai toi whawhangu ia te I mātou tamā. A wā mātou te le iloa le alawa aso le li wa umana I tupoina. E a fio mai ai le tua le tamai mamoi. E a watu lana I kalesia. Le kalesia e le aiso na pona. Le kalesia e le aiso na ila. Le aiso na manu minumi. Le kalesia le atamai te fiawa ai ai. Le wasi ato mātou lima le li. Mātou tutu matatala ato mātou loto ia te oi. Le li alofangia le savalinga lau whanau. O a mea o ona. Ma mea matautia e o mai le tua ia te mātou. Awane ave se ai le tua le whalinga. Wa uma le tuina mai ia te mātou te tau petuli ai. Ta mā mātou whaafitai lau au auna. Na ala waa mai ai le tua lau fina ngalo mo I mātou. O mātou ta talo ta mā whaau popo. Whaatele le tua lau whaunga. Awa le whaataunuina le tua o lau wheau. Malaunga luenga le li wa e tofina ai la ua tama. E whapena le tua whalau tele la ua whalei. E upo le poto ma le upo le malama lama. A wā le tua le tau singa o le lafu mamoe. E maise le tua. So se taime tu lai ai la ua tama. E awa oina la upu. E la unga la upu.
e fola le tua lo fina ngalu le ali e fa wau lo fa malolonga ia te ila ua le tai au staimi matou vala le li matu ua le nei atunu matou tatalo le li matu ai sausauina ala uma le tua i le totol tamai mamoi a wa ainga ma whanau o lo whatali mai e ka le sia o lo tapua i mai tama o le matou wala au le li e a ngai atu foi la tau le ala le atua tai file muina i la tau tama i mea le atua wa e tofia i la tau e ngālu lue ai le nei asu o le matou whaftai le atama i lo fe soso ni mai a te matou i atu mawatu i a te oe lo lava vi inga ona o Yesu le lei wala toai le matou tatalu and everyone say amen ia tangola ia opos tangata le tai au hak sapari ia fatalofa istangata ia ona alala mai le i lo no fo le tai au tena atu le avanoa i le sunga i le awau ia mo tatou taulanga ma tatou sfuluai e ta pena lau sfuluai ma lau taulanga ia leo le tatou o atu le si vai nga tau o tatou sauninga ia ma fai wina i fol tatou sauninga le tai au ave spate lia le tua le leile atua taimi malama Leile atua. Am se sta blanga pate fa mo lunga le vinga le tua le tai au. Hallelujah. Kasta ya tu lana au na mo le upu fala I au le tai au. Amen. Pe ya tu sa mal fa malosi. O le taulanga le tai au. Au ta pena I lau taulanga le tai au le nei o te fia fa malosi ya te oe le tusi a Paulo I le kalesia Corinito mo muolon le Corinito lo mta upu esfolu. Se eu fai tauina mua le fai upu e lua sfulu e fai mai e whapea. E le ai, au mea ua fasia e nu ese. Ua fasia I la tau mo te moni. A e le o le atua. O te le loto foi na ia o tau mafuta whatasi ma te moni. Amen. O le whaamanatua Paulo le kalesia I Corinito. Na toi whaamanatua I Paulo le savalinga Israelu. Aua fai mai Paulo, aua tau te whai taulanga I tupua. Aua tau te whai taulanga I tupua. Atonu o se whaamalosi lea mo tātou le kalesia le nei tai au. Atonu o le lafo lau taulanga I au te le lopo wheme mai e lau taulanga. Au le tala Paulo fai mai Paulo. Corinito e, o tātou tamā, na ui mai le sami, na ui mai le au, na I lalo uma le papatisonga mose. Na ai mea ai whaaleanganga, na inu I vai whaaleanganga, au le vai foi whaaleanganga na tafe mai le papa, o le nā papa o Yesu ke riso lea. Amen. Pe mai leo Paulo, Corinito, wha mole mole. Mai lava le toa fia se lau, fia afe, na whawhanga e le atua, I le mea ai whaaleanganga, na wha inu I le papa o le vai whaaleanganga, ai to tele le fia ia le tua ai sea fa ata tia solo la totino ile ala ai sea o le fasilia na fa taulanga ile tua ma le tomumu fa taulanga ile tua ma le ifo tupua fa taulanga ile tua ma le tauna fai fa folinga ola fa folinga ola ia vai atu va pe wa o te le taulanga wa o ye spulu wa o lima spulu wa o salau tala ai na lava le tupe le fafine na o le lua se ne apa na sau mai amen pe mai Paulo Corinito fa mole a fai o ia te outou te toi tau atu ia te outou o lo fai taulanga ma le tomumu lua tolu afe tangata na oti le aso tas o lo fai taulanga ma le loto iai o lo fai taulanga ma le mui le au na le atua mui le atua u o le ngata uongo feoti ai lea fe mai lo leo Paulo o nu ese e fasi manu
ai fai taulanga I te moni ai le o le tua. Ai toi wha malosi mai ai ma Paulo fai mai wha mole mole. Korinito, nu ese o te le manao e mafuta o tou ma te moni. Ai manao e mafuta I tātou ma le atua soifua. Se wha manatu pito sili na tāua na toi wha manatu ai e Paulo ia Korinito, le ekalesia Korinito, awa o le tasi le ekalesia malosi le ifo tupua. Au le tai au le nei, alofa tu noa man rewa, lau taulanga. Taulanga e whai mo loto malie, taulanga e whai ma le fia o loto, e fia sila I aile atu. Ai po whesa waile ala ngā tupe, tono le ato le nei. Ka manatu ai a te tātou le tai au nei. Langa whai mele tala tā vita, salamo se lau spulu ono, ala whai upo spulu lua. Whai mei tā vita, wo umana whai ele atua mea umana uole atu ai. Na tali lo manao, na tali lo tangi atu, na ia la vea I lo uola. Whai mai whai upo spulu lua. Ole a ea sa umea o te whaia e tau I atu ai le alofa o le atua. Le ato le nei e whaali ai lo alofa I le atua. E le mo le whai whiau, e le mo tātou, ai mo le atua, ina ia whaamanuia le atua ia te oia wale whai mai malaki. Tofo mai. E o te le tatala pupuni o le langi. Ai sa saa whaamanuianga I lunga ia te tātou. Le a tātou le au le pese, so mai malo loto fia. Malo loto oli. Malo whai taulanga I le atua ma le manuia o lo loto. Amen. Tātou tūlai mai. Pati popo le mana masima mali e io na luma. Samo mai. Yo. Mia patia. Corona lofa. Leo maua luma. Waia leala. Upumoni maleona. Leo watama. Mene, alolo mailo au tau matau la tuina tu lava none le songa le tofi na te whapayaina le tātou taulanga le nei tai au. E sili a le taulanga na e sauni.
E ala ia Yesu Keriso. O le auro lea na malia e lo finanga. Ai mātou te tālo tama. O le ani auro ia I mātou. E tau ia o se me tau ai le whai tau langa. Lau au au na ma le whaltua ma le kāne sia pa ia tama. Ie wha pa ia I le tau langa nei. Wha manuia I lau e kāne sia. Ma au tangata tā pa I le nei taia. E ala I le foa. Whea se mea na maua ia la tau ngā nueka. Wha manuia tama. Wha tele, wha tama o inga ina. A wai tele atu lau a fio. I loa mātou me whai. E tele o manuia, si sa maia. Nei maso uma se I o I le wha wabau. Wha wabau lawa. Amen. I le suafa mamalo le tua le tamā, le tua le alo, le tua le anga pa ia. Tui nā tua I le tua lau I kalesia e o ma le manuia. Wha manuia le tua ia I mātou umalava, mātou talia le tua lau upu. Mātou o ma le alanga I o mātou loto, le oli oli ma le manu malo, o I mātou o tangata manuia. Whaftaita mai lau au auna ma le whatua whape foi lau au auna ia sionde o mātou mafuta o se whamanuianga mo I mātou le nei asu. Tu mau atu ia te oe le tua lo lava vi inga nei maso umai o oe le whavavau e whavavau lava. Ala langa whatasi whanaua le tua. Amen. Amen. Tasi lua tolu. To God be the glory forever and ever. Amen. Ia, tātou alala mai lalo whaatai. Ia, toa tule wanoa le I tātou lau. Ia, ele sunga I fo I le sunga I le awa o le tai au. Ia, ma lo, awe spati mo le tātou whanau, tātou whaipese. Pati. Mato e kalesia pasta le ia o pati. Ia, e au fule ameni. A ole aleluia. Ai atu wo fia pe al mato e kalesia o to tele wa ave ola ina le lang. Ia fa pe tele wa ai nisi o tatu ainga ia manatua I la tau I lau te talu fa mole tatu ainga. O ia nisi I la tau lo malanga ia ono fuafuanga I tono ainga. Ia e moole wanoa le sunga I le awa au fai masui o lau. Ia inisi foi o folfolanga mo tato e kalesia neva yasu. Leo tātou whenua ia I lumonu o e leo tua o nuu. Manatu whoi o leo whangai o manu pe uko e whai rangi malo fia. I le lofa maleanga le leo le tua tātou whenua I ni tau I mga tātou whua. Vi ia le lofa maleanga le leo tātou tātou au sida le nani. E toi whakano whatuai. Le ni tau le wau aluma se tātou e kalesia le suo. Sunga whawhengainga ma whatua. Ia, tina ma tua. Au motofi se tātou e kalesia. Langa tala bau se o whanau iti malo le se fuamanuia, malo le langi matafi, vi ia le atua le nekta iau. Paputua se whatalofa le sunga le tofi ma whaitua mese le no whaalo, o mwhaion tātou whai sauninga whatasi le nekta iau. Paputai le sumai, paputai le tala mai o amau. O le tala masani lava ve lava o tau I le nekta iau, whai masi whaamanianga le ne e kalesia. Vi ia le atua wawai atfoi sulo le tina o loo mau, o loo manuia le sunga sa wherainga tua. Tai tono foi fa penali ngā ruenga o ngā rua I le nai tū o le nei nā rangi. Fa pe foi le no whaara, ia, fa tai tele le sumai. Taringa lama e pia whaalunga le nei tai au le oku mori mori le kola kola na tapena ai lau sunga le nei tai au. O le tutara lama ia le sunga whawhakainga ma le kalesia nei. Anga le nei le tua. Fa tumu mai le langi. Le utu au wā le tapena ina. Le
fola ina o le finangalo o le tua. Pelava se mea se vai panoa le nei la rolangi a wina ai o rua e le tua. E fola ina o finangalo ma tau ai le moa Yesu Keriso. Ia tu malfau. Ia whawina le tumua i se ia paria alofi o rua au. Whawina le ngangana o me fo i whakangofi ai o rua au leo whale ma leo whafu. Ia i whamanyanga le tua. Manuia le soifua la vile ke tino. O le soifua maloloi ia siri la le ngama. O le tatalo na le sunga whawherainga. Ia ma le kalesia nei la sunga le tofi. Pa pia whaletua e mese le nofu ano le nei tai au. Whaftai mo le whakupu whala ai au. Tōna tau ki ai sa mahinga se mātua kalesia. Ia o anga tuai le whaitunga o le nei tau sanga. O tangi pito siri nei o na whaingatā o le sa mahinga.